Ӕрӕджы Красноярскы уагъд ӕрцыд дыууынӕртӕазон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионат дзюдойӕ. Ерысты бронзӕйон призер ссис Хуссар Ирыстойнаг спортсменкӕ Ӕлборты Алана. Уымӕн ахӕм ӕнтыст йӕ къухты бафтыд иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы. Уый акодта хсӕз тохы ӕмӕ фондз хатты фӕуӕлахиз. Ӕртыккаг бынат бацахсыны тохы Алана фӕуӕлахиз Ирыстоны дзюдойы скъолайы иннӕ хъомылгӕнинаг Хъуысаты Самиратыл. Аланайы тренертӕ сты Гӕбӕраты Автандил ӕмӕ Тъуриты Тенгиз. Уый фыццаг сходка рамбылдта, мӕ уӕд уже йӕ къах фӕрыстис, мӕ дыккаг сходкӕйӕн фембӕлдис. Фӕлӕ Хуыцауы фӕрцы, мӕхи фӕрцы, йӕ лӕгдзинады фӕрцы уый рамбылдта стӕй иннӕ сходкӕты иуылдӕр мӕ бацахста ӕртыккаг призон бынат. Уымӕн ис стыр нысаниуӕг, уымӕн ма йын Россияйы мидӕг дзюдойӕн ис стыр нысаниуӕг. Дзюдо тынг тыхджын уырын дзюдо Уӕрӕсейы Уӕрӕсейы мидӕг. Ма ист ӕрцыди серын Уӕрӕсейы иугонд командомӕ. Ма ныртӕккӕ дӕр цӕттӕ кӕны йӕхи Сочойы. Алана чысыл ӕрбацыд тренер Тъуриты Тенгизмӕ. Тренер цыбыр рӕстӕгмӕ сбӕрӕг кодта чызджы курдиат ӕмӕ дзы ӕвӕрдта стыр ныфс. Фӕстӕдӕр ӕй арвыста Цӕгат Ирыстонмӕ, цыран ын дунеон ӕмвӕзадмӕ рахизынӕн уыд хуыздӕр уавӕртӕ. Алана гыццыл сывӕллоны дӕр ма афтӕмӕй йӕ фыд Алан рацӕйцыди спортскъолайы рӕзты. Мӕ куы федтой ӕппӕт чызджытӕ мӕнмӕ тренировкӕ кӕнын чи, уӕд мын загъта мӕнӕн, Сей мӕнмӕ дӕр ис, мӕнӕн дӕр ис гыццыл чызг, уӕдӕ мӕ ӕрбакӕнӕм. Мӕнӕ загъта, цы нӕ ӕрбакӕ, пожалуйста. Ме рбакодта, уым фӕтренировкӕ кодтам. Мӕсте даже иу хатт куы ис, уӕд йӕ тренировкӕ дӕр ныууагъта. Ме хӕдзармӕ ссыдтӕн, мӕн афтӕ зына мӕн стыр сомбони, мӕ зын хъуамӕ фӕстӕмӕ кӕнон. Ме рбакодтон, стӕй байдыдтам тренировкӕ кӕнын дзӕбӕх. Ӕз загътон афтӕ, зынӕй хъуамӕ акӕнон дарддӕр. Ме акодтон Зӕлджыкъамӕ, Гӕбӕраты Автандилмӕ. Ме уым уым йӕ бакодтон, ме ныртӕккӕ дӕр тренировкӕ кӕны уымӕ. Алана у нӕ республикӕйы иууыл хуыздӕр спортсменкӕтӕй сӕ иу. Ахӕм перспективон спортсментӕн фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет райдыдта стипендийы хуызы финансон ӕххуыс дӕттын. Ахӕм финансон ӕххуыс арӕзт ӕрцыд республикӕйы къухдариуӕгадимӕ иумӕ. Иумиаг уынаффӕмӕ гӕсгӕ спортсмен бӕрзонд бӕрӕггӕнӕн куы равдиса, уӕд ын иу азмӕ фидаргонд ӕрцӕудзӕн ахӕм ӕххуыс. Уый фӕстӕ та ногӕй хъуамӕ сфӕлхатт кӕна йе нтыст ӕмӕ та дарддӕр дӕр исдзӕн финансон фӕрӕзтӕ. Ахӕм финансон ӕххуыс райдыдта Алана дӕр исын. Мӕ уыцы стипендия уымӕн у стыр ӕхсызгондзинад, уымӕн ма йе ххуыс уыдзӕнис уый уыцы спорты мидӕг. Мӕ бузныг зӕгъӕн Хуыбызты Руслан Джемоловичӕн. Мӕ йӕхуыдтӕг дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгонӕн тынг аскъуыддаг ын арӕзт кӕй ӕрцыдис, уый. Разӕнгардӕй кӕндзӕнис ног уӕлахизтӕм ацы стипендия. Алана ныр йӕхи цӕттӕ кӕны радон ерыстӕм. Цӕттӕгӕнӕн сбортӕ рацӕудзӕн Уӕрӕсейы фӕсивӕдон ӕмбырдгонды сконды. Хуриты Батрадз Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон.